Atladınız uçağa ve Lviv'e geldiniz. Bu Odessa veya Kiev'de olabilir işin gerçeği. Sonuç itibariyle Ukrayna'daki ulaşım nasıl olur? 3 aşağı 5 yukarı genel olarak birbirine benziyordur diye aynı şekilde anlatacağım. Lviv'e indikten sonra havaalanının hemen çıkışında bir sürü taksi göreceksiniz. Benim tavsiyem taksi yerine umumi vasıtaları kullanmanız. Neden diye soracak olursanız ben genel olarak 3-5 günlük seyahatler yaparken bir sırt çantası veya bir kabin bagajı alan insanım. Bu da taksiye binmemi pek gerektirmiyor işin gerçeği ve her şehirde tercihim bir otobüs, bir troleybüs vesaire gibi bir şey. Odessa ve Lviv'de Türkiye'de görmeyeceğiniz şekilde troleybüsler var. Havaalanından da direkt olarak bunlardan bir tanesine binip şehrin merkezine gidebiliyorsunuz. Taksiye binmeyin deme sebeplerimden bir tanesi, bir defa taksiciler direkt olarak kazıkçı. Standart bir tarifesi yok ve havaalanından şehre doğru gittiğinizde sizden daha fazla para isteyebiliyorlar. Bu da Lviv'de aşağı yukarı 150-200 grivna falan gibi bir para olabilir. 10 dolara kadar çıkabilir. Bu da aşağı yukarı 250-280 grivnaya falan denk gelecek olan bir para. Odessa'da havaalanı şehrin merkezine daha uzak olduğu için daha da fazla para vereceksiniz. Fakat şöyle bir durum var. Taksicinin söylediği hiçbir paraya ilk başta evet demeyin. Bu nereden nereye gidiyorsanız fark etmeyecek olan bir şey. Lviv'de taksiye vereceğiniz şehir içi fiyatları 30 ila 60 grivna arasında vesaire. Lviv çok küçük bir şehir ve 15 dakika yürüyerek gidemeyeceğiniz neredeyse hiçbir yer yok. Tabi üzerinizde yük varsa veya bir şeyler taşıyorsanız ediyorsanız, bir alışveriş yaptıysanız taksiye binmeniz daha akıllıcı olabilir. Tramvaylar, troleybüsler ve otobüsler 2-3 grivna civarında ve civarda sarı veya yeşil renkli dolmuşumsu, otobüsümsü şeyler göreceksiniz. Bu minibüsten biraz büyükçe, otobüsten biraz küçükçe olan şeylerin adı Martruşka. Bol bol kullanılan bir şey. Ben de tercihen özellikle Odessa'dayken hep bunlara bindim. Bunlara binerken değil de inerken ödemesini yapıyorsunuz. Genelde 5-7 grivna civarında. Bu kadar grivna diyorum. 8 grivna aşağı yukarı 1 lira. Yani 4 grivna verdiğiniz zaman bir şeye 50 kuruşa seyahat etmiş oluyorsunuz. Bu da bir kısım yere yürümekten ziyade bu martruşkalara falan binmenize sebep olabiliyor. Tekrar Lviv'e dönecek olursak, Lviv'de havaalanından 9 numaraya binerek şehrin merkezine doğru gittim. Şehrin tam olarak merkezine gitmiyor maalesef. Rinok Meydanı denilen bir yer var. Zaten kalacağınız yerleri de Rinok Meydanı'ndan bir yerlerden tercih etmenizi tavsiye ederim. Böylece dediğim gibi her yere 15'er dakika içerisinde yürüyebilir hale geliyorsunuz. 9 numara üniversite durağının orada bırakıyor. Oradan Rinok Meydanı'nda bir 10 dakika falan yürüyorsunuz. O yüzden elinizde eğer birkaç tane bavul varsa vesaire haliyle otobüste veya troleybüste seyahat etmek çok akıllıcı olmayabilir. 2-3 günlük seyahatler yapıyorsunuz. Bir tek sırt çantanız veya küçük bir bavulunuz varsa şehri görmek açısından da aslında bir taraftan güzel bir şey. Çünkü Lviv çok güzel bir şehir bu arada. Onun dışında genel olarak Ukrayna'daki seyahatle ilgili tercihleriniz şu olabilir. Uçaktan indikten sonra veya bir şehirde kaldıktan sonra diyeyim daha doğrusu. Mesela Odessa'dan Lviv'e veya Lviv'den Kiev'e trenle seyahat edebilirsiniz. Bunlar çok ucuz yolculuklar ve değişik. Tabii Ukrayna'nın içerisi tamamen yeşillik olduğu için trenle seyahat ederken böyle çok fazla bir şey görme ihtimaliniz olmayabilir. Yani ağaçlardan başka bir şeyler görmeyebilirsiniz. Lviv'de nerede kalmak lazım diye soracak olursanız kesinlikle tarihi merkezin içerisinde bir yerlerde kalmanız lazım. Bu da dediğim gibi her yere 15 dakika yürüme mesafesinde bütün o restoranlar, işte eğlence mekanları veya göreceğiniz işte tarihi, kültürel yerler vesaire hepsi bu civarlarda olduğu için kesinlikle bunlardan birini tercih etmeniz lazım. Zaten çok fazla uzakta kalabileceğiniz bir yerde yok. Ukrayna'da konaklama tercihiniz bana göre bir apartman dairesi olmalı. Toplam 4 defa gittim ve bunlardan bir tanesinde otelde kaldım. Otel çok enteresan gelmedi. Küçücük bir odada sonuçta kalıyorsunuz. İşte her ne kadar otelin kendince bir hizmeti bir şeyleri varsa da bana göre gereği olmayan şeyler. Bir evin konforu veya rahatlığı asla yok. Kalacağınız evler şu an şurada videosunu da görmüş olduğunuz üzere işte 1+1 veya 2+1 onun gibi bir şeyler oluyor. Mutfağı tam teşekküllü diyebilirsiniz belki ama son kaldığım yerde sadece bıçak, çatal ve kaşık falan vardı yani neredeyse. Fakat yepyeni yapılmış bir yerde o yüzden bazı şeyler eksikti belli. Fakat dışarıdan istediğiniz kahvaltıyı yapabileceğiniz malzemeleri veya akşamleyin evde yemek pişirmek gibi bir şey niyetiniz varsa ki Ukrayna'ya gittiniz niye böyle bir şey yapasınız bilmiyorum. Öyle bir şey bile niyetlenseniz içeride bunu yapabileceğiniz bir donanımın olduğu bir evi tutmanız bir otel odasında kalmaktan daha iyi. Özellikle bir Türk olarak kahvaltıya düşkün biriyseniz benim gibi kesinlikle tercihiniz otelde kalmak olmuyor. Dışarıda yiyeceğiniz şeylerden ziyade şimdi gene burada videosunu görmüş olduğunuz üzere böyle bir marketten alışveriş yapıp çok güzel bir kahvaltıyla güne başlayabilirsiniz. Tabii gene tercih meselesi. Peki otelin
Otelin veya evlerin masrafı ne? Ukrayna bize göre ucuz bir yer. Ucuzdan kastım da ben 5 gün kaldığım o daireye sadece 107 dolar verdim. Bir arkadaşım 8 gün kaldığı daireye aşağı yukarı 150 dolar falan verdi. Otellerde 3 aşağı 5 yukarı böyle. Tabii bu 5 yıldız, 3 yıldız, tek yıldız vesaire hepsi değişebilen şeyler. Videoyu gene pat diye bitirmişim, kusura bakmayın. Aşağıdaki yorumlar bölümüne bir şeyler yazarsanız makbule geçer. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.